Ena siga levu ni siga nidai, au sa veiuqeta na nomu bula ena siga nikua, na Kalou oqo sa waraki iko. Gauna ga o masu kina, gauna ga dou vakabauta kina vakaveitamani, gauna ga dou vakabauta kina vakamatavuvale, na Kalou oqo e tu vakarau me sotava na nomu bula. Kalou oqo e tu vakarau me bless-taka na nomu bula. Kalou oqo e tu vakarau me veisotavi, me veivakarautaki kina na nomu bula, nomu matavuvale ena siga nidai, na gauna o vakabauta kina. Vakabauti koya mada na wekaqu ena siga nidai. God is waiting. He's been waiting. Hallelujah. Waraka tu na Kalou oqo na nomu bula. Vakaio mada vei koya. Kaya mada vei koya io. Dolava mada vei koya na katuba, iko na qai raica kina na cakacaka mana, na blessing, na vinaka. Hallelujah. Na vinaka e sega ni tu tale tu i vuravura. Hallelujah. Vinaka e sega ni tu tale tu i vuravura. Vinaka e sega ni tiko tale. O gunu nikua, o na lako tale mai, o na karamaca tale. O na karamaca tale. Sa rauta me kaya o Jisu vua na yalai ni Samaria. Eca, yalewa, ko na wai qori o na mai kalo nikua, kalo ni mataka, macawa mai qo, vula mai qo, o na mai kalo tiko ga. Hallelujah. Na wai au na solia qo vei iko, na wai tovure kei na bula tawamudu. O gunu Sprite, valailai ga o na karamaca. O gunu Coke, valailai ga o karamaca. O gunu yaqona sara, o na lai karamaca ga mai. Hallelujah. O gunu bia, o na lai karamaca ga mai. O gunu ice block, o na lai karamaca ga mai. Hallelujah. Ia, na gauna o sotavi Jisu kina, ena solia vei iko o koya na vakacegu e sega ni rawa ni solia rawa ko vuravura. Sa rauta me kaya na Filipai na kena wase e 4 tikina e 7. For the peace of God surpasses all human understanding. Hallelujah. The thing that you thought will give you peace, maybe you are thinking in beer, in drugs, or in anything else. I want to tell you, when you meet the Lord Jesus Christ, the Prince of Peace, He will give you the peace that the world cannot give you. Hallelujah. Ni o sotavi Jisu, o koya na solia vei iko na vakacegu o se bera vakadua ni sotava kina na nomu bula. Vaka ga keimami sa mai tukuni yalo tu qo. Hallelujah. Tukuni yalo tu qo. E li tukuni ko Talaqasi Te, Talaqasi Kuli. Hallelujah. Sa mai dua tale Talaqasi. Keimami sa raica. Hallelujah. Na gauna keimami qai mai duri tu kina qo, keimami qai raica lesu na neimami bula. O, na vakaloloma ni bula. Hallelujah. Ena siga nidai, so na wekaqu, tovolei Jisu mada. Vakaio mada vei koya. Na Kalou oqo ena cakacaka mana kina na nomu bula ena siga levu ni siga nidai. Na wekaqu, vanua ga o vakarorogo mai kina, se na vanua o tune in tiko mai kina ena siga levu ni siga nikua, au sa via bolea na nomu bula. E sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou oqo. Sa waraki iko tu. Au sa kaya oti, God is waiting. You have no money, God is waiting for you. Hallelujah. When you pray, your Father in heaven is waiting. Hallelujah. Sega ni lekaleka liga ni Kalou oqo. Hallelujah. Au sa kaya oti, ke sa yaco vei Setariki, Mesaki, Apeteniko, ke sa yaco vei Jona, ke sa yaco vei Taniela, cava sega ni rawa ni yaco vei iko mai kina? Vakarorogo tiko mai na Facebook, e rawa ni yaco vei iko yani. Vakarorogo tiko mai na Walesi platform, Mai TV Channel 4, e rawa ni yaco vei iko yani keri. E rawa ni yaco ena vanua iko tiko kina qori. Dredre cava, leqa cava, na cava, na leqa cava sara mada iko sa kaya tiko qori, sega ni rawa ni sotavi iko kina na Kalou. Sega, e rawa ni sotavi iko. E rawa ni bless-taki iko. E rawa ni vakabulai iko. Hallelujah. Tauvimate beka me 2 na yabaki, 10 na yabaki, 30 na yabaki. Miracle do happen prayer. Vakayacori tiko na siga levu ni siga nidai. Hallelujah. Na 12, 11 kei na 12. Keitou dabe tiko mai na rumu sa dua ya. Cabolo mai na qiri veimasulaki ke. Cabolo tale ga na qiri veimasulaki sa na dua. O, na leqa, na dredre. Hallelujah. Sa sega tale ni dua na vanua da vakavinavinaka kina Mai TV. Da vakavinavinaka, hallelujah, kina qase levu ni soqosoqo lotu oqo. Da vakavinavinaka kina director. O, hallelujah, Mister Stanley Simpson. Hallelujah. Na CEO ni Mai TV vata kei na qase levu ni soqosoqo lotu oqo. Hallelujah. Na platform vinaka oqo e rawa ni vakauqeti kina na nomu bula. Mo dro ga vei Jisu. De dua sa veidroyaki tiko. O dro sa dua qo sega ni rawa, dro sa dua qo sega ni rawa, dro sa dua qo sega ni rawa. Dro mada vei Jisu. Sa rauta me kaya na Joni 19, ko i au na katuba. Kevaka e dua ena curu na vukuqu ena vakabulai. Ena curu yani ka curu mai, ena kune kakana tu ga. Na wekaqu, na katuba ga o Jisu Karisito. Katuba ni vakacegu, katuba ni marau, katuba ni bula vinaka vakaveiwatini, veimaliwai vakavinaka vakaveiwatini, nodratou bula isolisoli, na veisotavi mai vale, na veiblesstaki mai vale, era veitarogi tiko qo na luveda. Hallelujah. Form 6 na Form 7. Sa tekivu tale qo na vuli vei ira na primary school. Sa toso tale tiko na veika kece. Sa toso tale tiko ni vakamalua. Ke dua na katuba mo dro kina, dro mada vei Jisu. Ke sa tasogo mai na mawi, tovolei Jisu. Ke sa tasogo mai na matau, tovolei Jisu. Ke sa tasogo mai vei ira na wekamu, tovolei Jisu. Ke sa sega ni rawa na cakacaka, tovolei Jisu. Jisu ga e rawata. Baleta cava? O koya e rawa ni walia na leqa qori. Na nomu leqa, na neitou leqa, kei na noda leqa, e dua ga e rawa ni walia. Ko Jisu duadua. So God is waiting for you.